do you think is Christmas? And I began to realize after so many years, Christmas is nothing but the son who is not at home. Christmas is the son is missing, is not at home. Now you'll say, okay, brother ब्रदरीन म्हाका प्रश्न केलो आतांच, नातालां म्हणजे कितें काय? आनी ताणें म्हाका सांगलें की नातालां म्हणजे जेजू he is not at home. Son, no, not Jesus. Son is not at home. पूत घरांत ना, पूत आपल्या Because the original home of Jesus, the Son, is in heaven. And that Son left his home and came to this earth because of love. And my brother, it is a bitter truth which people don't like it. Because people feel Christmas is when all of us gather together at the table and celebrate Christmas. But if you see, spiritually, Christmas is when the Son is not at home, he is on a mission to save those whom he loves. That's Christmas. Hallelujah. Thank you, Jesus. And if you really, really understand, Christmas is a person who is on a mission. That I've received Jesus, it's my turn to give Jesus to others. नातालां म्हणजे जेजू आपले खाशेलें घर स्वर्गीचें स्वर्ग सोडून संवसारांत आयलो, मनशा रुपान संवसारांत आयलो तें. He came on a mission. आनी तो एक मिसांव घेवन आयलो. He came on a mission to save the whole human race. ताचें मिसांव जालें की आख्ख्या संवसाराक साल्वार करपाचें. Real Christmas is when you leave your comfort zone and go to an uncomfortable zone to fulfill the mission of his Father. खरें नातालां म्हणजे तूं सुस्त आहाय भितरलो ओ सगळें बरें आसा तुका, सगळें तुका आसा तें सोडून देवाची बरी खबर दिवंक वचपाची, हें जावन आसा खरें नातालां. सोडून जे जाग्यार तुका सुस्त आहा, सगळें बरें आहा, तें कम्फर्ट आहा तें सोडून देवाची बरी खबर फडफडून वचपाची, हाका म्हणटा खरी नातालां. So, Christmas is when a son is not at home. नातालां जावन आसा पूत आपल्या खाशेल्या घरांत ना. And this is the first time in my life I had a Christmas not at home. आनी क्रिसमस म्हणजे पूत घरांत ना. आनी ब्रदरूय पयलेच फावटी फामिली बरोबर ना जालो, तो युगांत आसलो. No, I was not in Uganda. On my Christmas, I was in the prison. भाव घरा आसचे सुवातेर क्रिसमस आमी म्हणटा फामिली बरोबर रावचें, फामिली बरोबर जियेचें, जेवचें. ब्रदरीन ह्या वर्सा पयलेच फावटी तो घरा रावंक ना, बगर ताणें आपलो वेळ हो वेळ प्रिजन जे कोणकोणीत आसले तांचे पासत सारलो. And that too not in India but in Sharjah, and I don't know how I got the, that is God's grace, that I got a permission to be in Sharjah to spend time with the prisoners. Hallelujah. हांगा गोंया प्रिजनान वचपाक इजी सोंपें आसा, बट ब्रदरीन वेळ जाल्लो सारजा सारजा ह्या सुवातेर प्रिजनान वचून ताणें वेळ सारलो. Hallelujah. Hallelujah. So for me now every day is Christmas. Hallelujah. Christmas is not on 25th of December. Christmas is every day of our life. Christmas काबार जालो 25 तारखेर, म्हणल्यार ब्रदर म्हणटा क्रिसमस चालूच आमच्या जिवितांत जावंक जावो. Every day is Christmas and every day is Good Friday. दोन दिसा क्रिसमस नातालां, दोन दिसा पास्काची निमाणो शुक्रार. Praise the दोन Lord. दिसा जावंक जावो. So Heavenly Father, these 3 days, Lord, teach us about how we can experience Christmas every day of our lives. सर्गीचे बाबा, आमकां शिकय दर दिसा आमच्या जिवितांत नातालां समोरूंक आमकां शिकय. Teach us, O Lord, what did you mean, Jesus, when you said in Matthew 6:33, seek you first the kingdom of God and his righteousness, and everything else will be added unto you. आमकां शिकय बाबा, तुवें तुज्या पुतान जेजून म्हणलां तें स्वर्गीचें राज पयलें सोद आनी सगळें And his righteousness. आनी ताचें नितीमणपण आनी तुका सगळें मेळटलें मेळटलें. हाचो अर्थ आमकां शिकय. Lord, as you take us through the journey, आमकां ही येवजण आमी फुडें व्हरता, open our heart and our mind, आमचें काळीज आनी मन आमचें उगड, and let your word bring change in our thinking. आनी तुजें उतर आमची मनां उजवाडाय, तुज्या उतरा वरवीं आमची मनां उजवाडाय. And let this truth bring a complete change and transformation in our life. आनी हें तुजें उतर आमच्या जिवितांत नवेपण हाडूंक, आमची बदलणी हाडूंक आमकां तुजो आदार दी. We thank you and we praise you. आमी आर्गां दिता आनी तुका वखाडटा बाबा. In the name of Jesus. जेजूच्या नांवान. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. So please be seated. तुमी बसया. So this new year I spent in Uganda. ब्रदरीन, new year हें पयलेच दीस आफ्रिकाच्या गांवान युगांडा हांगासर ताणें हो वेळ सारलो. And thank you for your prayers. तुमच्या मागण्या पासत देव बरें करूं म्हणटा brother. So this time I came back healthy and strong. This time I came healthy and strong. युगांडाच्या गांवान वचोन, आफ्रिकाच्या गांवान वचोन बरो घट जावन येयला म्हणटा. And I came back pregnant as well. I came back pregnant as well. वर्सूच जावन येयला म्हणटा. गर्भेच. Because I'm believing in the next 2 years, God is giving us a center bigger than this in these 2 years in Uganda. हो सेंटर आसा ताच्या व्हड सेंटर घडून येता म्हणटा हो बाबा. And I believe that the money will not come from outside, but the money will come from the same country, Uganda. Hallelujah. पयशे भायल्या गांवांतले येवचे ना, इंडियेचे येवचे ना, त्याच गांवांतल्यान तयार जातले म्हणून थोडो. Because the gospel will raise the funds for this vision and this mission God has given us. ही बरी खबर आनी देवाचें उतर हे पयशे तयार करतले म्हणटा ब्रदर. बरी खबर आनी देवाचें उतर तयार करतले. Hallelujah. Hallelujah. But that's what he said. You seek God, you seek the kingdom of God and his righteousness, and everything else will be added unto you. Lord, I need that everything else, but before I reach there, there are some things that you want me to seek you. देवाचें राज सोद आनी उरलेलें सगळें तुका आनी ताचें नितीमणपण सोद आनी सगळें तुका मेळटलें. So let's quickly go to Psalms chapter 90 and verse number 12. स्तोत्र 9. Psalms 90 and verse number 12. होळी 12. So teach us to number our days, so teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका, तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. Hallelujah. Hallelujah. So you will agree with me that none of us seated here can ever add a single minute or 10 minutes or 1 day or 1 week to our lifespan. When the time comes to leave, we all have to leave. But one thing is sure, we all have to leave this planet Earth. आमी हांगासर सगळीं बसला ती आमी जाणा आसतली की जेन्ना देवान आपयलें आमकां तेन्ना आमी एक घोडी पासून एक्स्ट्रा रावंक जावचें ना, आमकां सगळ्यांक वचूंक जाय देवान आपयतकूच. So one thing is fixed, that we are all going to die one day. हें आमच्या मनान घट जालां की आमी जाणा की आमी एक दीस आमी मरतले. Anybody who is sure that you are going to live for all eternity on this earth with your body? तुमकां कोणाक तरी दिसता हांगासर कुडी जायतीं वर्सां वतली आनी तेन्नाच मरचें ना अशें दिसता तुमकां? कोण आसा? So the psalmist is saying, Lord, my days that you have given me is fixed. I cannot increase, I cannot decrease. But please teach me how will I use these days with your wisdom, so that the life that you have given me, the resources you have given me, becomes extremely fruitful in the kingdom of God. स्तोत्रीस म्हणटा, स्तोत्र बरोवपी म्हणटा, म्हजे दीस कितले थोडे आसा ते हांव जाणा, म्हणल्यार तो देवा लागीं मागता म्हाका शिकय, म्हाका शिकय हे दीस दिला ते बरे भाशेन जिवपाक. जी वस्तू तुवें म्हाका दिलाय, जे देणे म्हाका दिलाय ती कशी भाशेन उजार करपाक ती म्हाका शिकय. Now let's say you have 1,000 rupees, not the original note, the new note, praise God, hallelujah. The new note has come, 1,000 rupees. No, it's not yet. Oh, it's not yet come? Yeah, I think it did not reach here. I think I got one. Yeah? I don't know which note it was. Might be 2,000 rupees. Okay, you got 2,000 rupees. Yes. Okay. Okay. Now it is given to you. You can spend it in two ways. One, you can spend it in such a way that it gets wasted away, or two, you can spend it in such a way that it begins to, you have made an investment where that money will begin to multiply. You can spend it and waste it away. But when you use that 2,000 rupees note, you get only one chance. You will not get that chance again once you spend it. You can spend it only once and you spend it again. Hello? That's exactly what he's saying. Our life is what God has given us. You have to spend it. You can spend with laziness, you can spend with comfort, you can spend and waste it away, or you can take this life and invest it in such a way that you can multiply it, and that investment can take you to heaven, or you waste it away and that will take you to hell. But everyone who is seated here has been given a life, and God says, I give you the freedom of choice, use it the way you want. So everybody on this planet Earth are using their life, one as an investment to go to heaven, the other is using the life to waste it away to enter into hell. But there is nothing called in between. Either it's here or there. And that's what Jesus wants to speak to us this morning. दुसऱ्याक फायदो जालो जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितान वचून आमी तांच्या जिवितान वचून देवा देवाचें उतर सांगून तांचें जिवीत बदललें. हो जर आसतलो एक इनवेस्टमेंट कसो, म्हणजे हें आमकां हो हे जे पयशे हो जो वेळ आमी सारतलो हे देवान दिलेले दीस ते बरे भाशेन सारतले देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाक जाय ते भाशेन आमी एक बी घातलेलें सर्गीच्या राज्यान आमकां वचपाक बरे दीस सारले तो जाल्यार आमी सर्गीच्या राज्यान पावतले आनी आमकां. Praise the Lord. Praise the Lord. So that's why he's saying, teach us. देखून स्तोत्रीस म्हणटा आमकां शिकय. Because our natural human nature wants to do what we want, and our corrupted nature always wants to be attracted to things that are of this world. आमचे सैमूच अशें की आमी जें कितें संवसार सांगता तें आमकां करूंकशें दिसता. संवसार सांगता जें संवसार उलयता पळय ते भाशेन संवसारांत उलोवण्यो आसा त्यो तेंच करूंक सोदता. Praise the Lord. So when it is teach, that means it's going to take lots and lots of labor to teach our mind God's ways, not the world's way. जेन्ना आमी म्हणटा शिकय तेन्ना आमकां जायते त्रास जातले. जेन्ना देव शिकयतलो आमकां कितें करूंक जाय, कशें करूंक जाय, संवसारांत कशें कशी भाशेन दीस सारूंक जाय, तेन्ना आमकां जायते त्रास जातले. ही शिकवण घेता तेन्ना आमी ही शिकवणे प्रमाणे चलता पळय. That's why he says that we may apply our hearts unto wisdom. Now, many of us have got smartphones. A phone is supposed to only call up people, but there are so many different applications that we download, and through that application we are able to have the product. Praise God. In the same way, the Bible is full of applications for our day-to-day life. So there are worldly applications, there are godly applications. I have a choice which applications do I need to download in my heart and use those applications in my day-to-day life so that I begin to seek God more and more. जसो मोबायल आमच्या कडेन आसा तो कितें करूंक जाय आमकां, आमी तो कोणाक तरी फोन करपाक तो उजार जाता मोबायल. आनी ह्या मोबायलान इतलेंच काम जायना आनी जायते वस्तू जाता जाचे भितर आसा. तुमकां बिलां भरूंक जाता, इलेक्ट्रिसिटी, वॉट्सएपाचेर वचोन चॅटींग करूंक जाता आनी जायते वस्तू आहा तितून भितर. तेच भाशेन देवाच्या उतरांकय These are all applications of heaven. देवाच्या उतरांनी जायते वस्तू देवान आमकां जेजू क्रिस्ता वरवीं करून दवरला ते जायते आसा. ते This application is to live a life pleasing to God. हें देवाचें उतर आमकां कितें करतलें, देवाक मानता ते भाशेन जिवोंक आमकां आदार जातलो. जशें मोबायलान आहा एप्लिकेशन आहा तशें हें जर आमी एप्लाय केलें देवाक मानता ते भाशेन आमी जिवोंक आमकां आदार जातलो. But all our life we have only received applications of this world because we never opened the Bible for so many years. जायतो आतां आमी जायतीं वर्सां कितें करता, संवसार जाय ते भाशेन आमी चलोवंक सोदता. कित्याक आमी हें देवाचें उतर घेवन आमचें जिवीत सारूंक प्रयत्न करूंक ना देखून. Hallelujah. Hallelujah. So today the Lord wants to teach us how a person can live the best, not better, the best of the best life on this planet Earth by applying the applications from the Bible. Hallelujah. Hallelujah. आयज आमकां देव शिकोवंक सोदता कशें आमी बऱ्यांतलें बरें जिवीत, संतोश करीत जिवीत, सगळ्या देण्यांनी भरलेलें जिवीत जिवोवंक जाता पळय तें ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आयज आमकां देव शिकोवंक सोदता. So if I would put a question, how many of you want to live the best of the best life on this planet Earth? Everybody would put their hands up. Now what is the next question? How do you live it? And Jesus gives us in one simple line, Matthew 6:33. Seek you first, Matthew 6:33. Seek you first the kingdom of God and His righteousness, and everything else will be added unto you. Everything else, all these things shall be added unto you. Come on, Matthew 6:33. भाव म्हणल्यार तुमकां आतां प्रश्न केल्यार आनी विचारल्यार तुमकां बरें बरें जिवीत जिवोवंक कितल्या जाणांक जाय जाल्यार म्हणल्यार तुमी ही सगळीं हात वयर काडटली बट कशें कशें तें घेवंक जाता तें तर सांगल्यार बरें जातलें म्हणटा तो हे आमकां ताचो जबाब मेळटा माथ्यूच्या शुभवर्तमानात चॅप्टर 6 33 वोडी 33 हांवें स्कोर 6 वोडी 33 देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवोंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावं ती तुमचो व्हडांतलो व्हड हुस्को आनी ह्यो सगल्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. Hallelujah. Hallelujah. So, did he say seek you first or did he say seek you the kingdom of God? So what was very important? Seek you the kingdom of God or seek you what? First. So when Jesus said first is first. पयलें देवाचें राज, seek ye first, पयलें देवाचें राज सोद आनी ताचें नितीपण आनी मागीर सगल्यो वस्तू तुका मेळोवन दितलो म्हणटा. So in our prayers or in our time with fellowship with God, which is the first thing that we seek? The kingdom or we seek the blessings? आमी जेन्ना मागणी करता तेन्ना देवाशी वेता तेन्ना आमची कसली वागणूक जाता काय, आमी कितें मागता काय? पयलें बेसांवां ओ देवाक सोदूंक सोदता आमी, देवाक मेळोवंक सोदता आमी, देवाक सोदता आमी. Which one is first? Which one do we seek first? So we are doing the other B part. We are saying, Lord, first add all these things unto me, then I will come and seek you. आमचें कितें जालेलें आसा म्हणल्यार बाबा पयलें आमकां जें कितें मेळोंक जाय तें दी पयलें बेसांवां दी, बाकी तुका हांव पळयता, बाकी तुका मेळ, पयलो म्हाका दी. Hallelujah. आमकां सोदता. What is the meaning of the word seek? सोदप म्हणजे कितें? सोदप, सोदप. Seek is like a scientist who is searching and researching, and when he finds something, he doesn't sit quietly. After he has researched, he wants to go more deeper and more deeper, and all his life that person is going on searching and researching and researching and researching. In the same way, when Jesus said seek, it means to pursue, it means to be following with all your force to get. That's why he is saying to seek. सोदप म्हणजे कितें? एक scientist. Scientist, what do you say for scientist? Scientist, scientist. वैज्ञानिक. सायंटिस्ट म्हणजे कितें? तो सायंटिस्ट कितें करता? तो कितें तरी नवें सोदूंक सोदता, नवें घडोवन हाडूंक सोदता आनी तें सोदल्या बगर ताचें मन जाल्यार जायना. तो सोदतकूच तो आनी आनी भितर ताचे भितर भितर वचूंक सोदता. तें कशें कशें तें कशें जाता कितें तें पळयता तो आनी ताचें मन थाऱ्यार रावना, तें सोदून काडल्या बगर, तें घडोवन हाडल्या बगर. हाका म्हणटा सोदप. And after searching and he gets something, he is not satisfied there, he goes still deeper. आनी जें जें कितें सोदतालो तें मेळ्ळें तर जाल्यार तितून तो सॅटिस्फायड जायना आनी भितर भितर वचूंक सोदता आनी आनी सोदूंक सोदता तो. So seeking is also called pursuing. सोदप म्हणजे pursuing, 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 dictionary. Mama, pursuing म्हणजे चालूच धरप, चालूच धरप म्हणजे बंद करिना तो, तो चालूच धरता, तो स्टॉप जावचो ना, ते करीत. So seeking God is not one time event, it's a everyday active active relationship with God. सोदप म्हणजे एकदांच गेलो आनी घडयेक शिववर्तमान म्हणटा एकदांच त्या इतलेच फावटी न्हय पूण तिसऱ्या दिसपटी सगळ्या वेळार सोदप सोदत सोदीत रावता. Hallelujah. So it is like going after something. सोदप म्हणजे कितें? एका वस्तू फाटल्यान आमी ताच्या फाटल्यानूच रावता. Like we are seeking money. So every time when it is money, we are going after that money. पयशे आमी करता न्हू, पयशे फाटल्यान आमी धांवता म्हणटा. Now, do you think the people who go on the ship, they like the ocean? They like the waves? Are they seeking that waves and all that? No. It is the money. That's why they are ready to leave everything and go onto the ship. I sometimes wonder, I have not known, I have not been on a ship. Might be they are eating one morsel here, then they must be going to the other side of the table. Because by the time the ship must be going this side, then they will be eating, I don't know. म्हजो फ्रेंड एकलो आसा बोटीन, तो म्हणटा नाका रे वचोन म्हाका बोटीर, त्रास, फामील येना, फामिलांचो दर्या कोम पडटा सगळ्याक, म्हाका नाका, कितें करुया, पयशे घालून पयशे पडटा न्हू. तर कितें म्हणटा भाव, कितें म्हणटा आमी वेता कित्याक पयशाक लागून, पयशाच्या पयशा पासत वयता आमी. So in the same way, am I seeking God and His relationship, or am I seeking His blessing? Jesus did never say, seek first the blessings of God and then you will get the Lord. No, no, no. He said, seek you first the kingdom. And what is seeking? Seeking is something that you are doing continuously throughout your life. Hallelujah. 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 That's why when a person goes for a retreat, he comes back seeking. Now he has found something and he says, praise the Lord, hallelujah. After 1 week, praise the Lord, hallelujah. After 1 month, praise the Lord, hallelujah. After 2 months, which Lord? Because what he was seeking those 3 days or 1 week in the retreat, he began to experience the glory of God. But when he comes back, that seeking is not with the same intensity, and that's why it starts lowering and lowering, and one day there's no fire, it's all died up. सोदप म्हणजे देवाशी संबंद करप. सीख म्हणजे कितें, सोदप म्हणजे कितें, देवाक सोदप म्हणजे संबंद जोडपाक, बेसांवां घेवपाक न्हय. तशेंच आमच्या दर दर एका सभेंत जाता, जेन्ना आमी येता हांगासर तेन्ना देवाक सोदूंक येता, आनी जेन्ना आमी घरा वेता थोडे दीस जाता तेन्ना आमच्या जिवितांत कितें जाता, पयल्यान बरें अकोवंचे आसता, प्रेज the Lord म्हणटात म्हणटा, आनी थोडो वेळ जातकूच आमचें कितें जाता, जी मोहिमा आमी घेतल्या देवाक सोदून ती आमचे भितर आसता. बट थोडो वेळ जातकूच आमी कितें जाता, एक 15 दीस जातकूच आमचो आमची फोंकशी देंवता, वारो असो वयता आनी आमी आमी परतून त्याच जाग्यार थंड जाता, थंड जाता. बगर हें कितें पालवता. सीख म्हणजे सोदप म्हणजे कितें, फाटल्यान वचप, 30 आनी 30 आनी रात म्हणजे सगळ्या वेळार सगळेचे खातीर आमी धाडट्या जेचे फाटल्यान धांवप हें गरजेचें म्हणटा. Hallelujah. Hallelujah. So the first thing Jesus is saying, first point, set proper priorities in life. Set proper priorities in life. Is the blessing your first priority or is the Lord your first priority? तुझ्या पयले पयलो म्हणटा तो पॉयंट तुजी priority, priority, anybody priority is तुजो पयलो आनी वयलो जागो तूं कोणाक दिताय तो गरजेचो, खंयचे वस्तूक दिताय. See, if my priorities are not in order, will my life be in order? म्हजी तर म्हजें मन तर खंयचे वस्तूचेर ना, ते वस्तूचेर ना जाल्यार म्हजें कांयच फुडें वयचें ना. म्हणजे जी वस्त म्हाका जाय पयली ती ताचेर ना, म्हणजे जेजूचेर ना जाल्यार कांय म्हाका जिवितान मेळपाक ना. If my priorities are not right, will my life be right? If my priorities are not right, can my life be right? हांव जें कितें सोदता तें सारकें ना तर जाल्यार, तें फायद्याचें ना जाल्यार म्हज्या जिवितांत फायदो जातलो. जें कितें हांव सोदूंक सोदता, जें हांव ताका मेळोवंक वयता तें जर म्हज्या मनांत सारकें ना जाल्यार, तें सारकें न्हय जाल्यार जी वस्त हांव सोदता पळय ती म्हज्या जिवितांत बरें बरेपण येतलें, कांय येवचें ना बरेपण. ती कित्याक ती वस्त जी म्हज्या मनान आहा ती वयर ती सारकी ना. So my top or the first priority in my life should be to seek the Lord. तर सगळ्याक वयलो आनी पयलो जागो जावन जावप, वयलो आनी पयलो जागो दिवन जावप, आमी देवाक सोदपाचो. Now when Jesus said, seek you first the kingdom of God, can there be a kingdom without a king? जेन्ना जेजून म्हणलां स्वर्गीचें राज सोदात राज हें राज जेन्ना राज म्हणटा तेन्ना राजा नासतना राज जावन जाता ना न्हू राजा आसूंक जाय. Hallelujah. Hallelujah. So what is Jesus indirectly saying? Seek you first the King of the kingdom and his righteousness or his character, and then everything else will be added unto you. So seek first the King of that kingdom, or seek that King of the King. His name is Jesus, his ways, his character, his teaching, and then everything that you need, all these things will be added unto you. जेजू म्हणटा स्वर्गीचें राज सोद म्हणजे कितें ह्या राजाच्या राजाक सोद पयलो जेजूक सोद म्हणजे ताका सोद पयलो आनी ताची नितीमत्पण म्हणजे ताचो स्वभाव ताची वागणूक ताचें मन ताची ताची सगळो स्वभाव तें सोद पयलें ताचे भाशेन जावपाक सोद मागीर तुका हें सगळें मेळटलें म्हणटा. Armando, you are working in Dubai. Armando भाव आमचो दुबाय काम करता. And you are working for the Sheikh. Yes. So are you seeking the Sheikh or are you seeking the dirham that you are going to get after a month? तूं तूं कोणाक हें करताय त्या दिराम मेळपाक करताय वो शेखाक मेळपाक शेखाचें? No, no, no. Are you going to seek the work to work for the Sheikh without a salary? तूं तयार जातलो शेखाक काम करपाक सॅलरी दिना जाल्यार पयशे दिराम दिना? See, see, you can. I know because his Sheikh, when he sends the SMS to his Sheikh, praise the Lord. So he talks to the Sheikh of Jesus, praise God, because your relationship with him is good. But I want to ask you, supposing the Sheikh says, for the next 5 years you work for me, no dirhams given to you, what will be your answer? You will come back, right? He's still at work, yeah. Yeah, then he's a different man. Yes. Hallelujah. Let's be honest and practical. संबंद ताच्या शेखाशी बरो आसा तो एकदम बरो ताका तो शेख जावन मुस्लीम जावन प्रेज the Lord म्हणून मॅसेजी धाडटा आनी भाव जाता ताका हें करून सगळें तुज्या शेतान जर सांगलें ताका बाबा तुका आनी हांव 5 वर्सां तुका सॅलरी दिना पण भाव जाता तूं तरी पूण काम करतलो ताका. So most of the time, do we seek the Lord or do we seek His blessing? तर चड फावटी आमी कोणाक सोदता? See, see, let me put it another way. Okay. When we are praying to God, are we expecting the Lord or are we seeking the Lord? That is better. प्रश्न करता जेन्ना आमी मागणें करता तेन्ना आमी देवा कडले देवाक बसता वो देवा कडले कितें तरी रावता मेळटलें म्हणून. See, most of the time our relationship with God is I'm expecting something from God. आमचो संबंद जाल्लो आसा चड करून देवाशी कितें तरी मेळटलें म्हणून ताचे कडले. Hello. कितें तरी मेळटलें. Am I confusing you? See, this relationship is mostly what we are doing is we are passive and God has to be active. Jesus saying, no, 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 no. Make it the other way. You run after him, you seek him. आमचो संबंद कसो जाता म्हणटा की की आमी देवा फाटल्यान धांवंक जाय. देव आमच्या फाटल्यान धांवची धांवंक नाका म्हणल्यार आमी देवा फाटल्यान देवाक सोदूंक धांवंक जाय. आमी फाटल्यान ताचे वचोंक जाय. We always want to use that, you know, Jesus is the good shepherd who comes to seek the lost. Okay, you are lost once upon a time and now you are found. Now also you are also getting lost again and again and saying, Lord, you seek me all the time. He said, no, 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 no. Now the game is changed. Now that you have made me the shepherd of your life, you stick to my ways and just follow me and I will lead you to green pastures. But you are saying, God, give me the green pastures, but don't tell me to follow you. I will go my way and you make green pasture there when I am going. Not possible. Are you following the difference? Did you get that? Okay, again. Jesus is the good shepherd. We were lost. So he came in search of us. He saved us from that disaster. He brought us back. Put along with other sheep. And he's now he's whistling. And he said, follow me. I will take you to green pastures. And you go on your own way. You go your way. Because you are seeking your own desires, your own wants. Now when you are going away, now you are praying, God, Father, in the name of Jesus, make this desert into a green pasture. And when we go our way, it will always lead us to the devil's way, which is desert. Desert, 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 desert. And there you are fasting and praying and telling everybody, intercede for me, Brother Simon, intercede for me, and fast and intercede, and let there be green pastures in the desert. In the name of Jesus, let's shake the heavens and let's storm it. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So what did he say? Seek him actively. So in other words, he's saying, I want you to have an intimate relationship with me every day, and you are the one who is going to be active. Hallelujah. Hallelujah. And how many of you have got WhatsApp? Nobody. My God, Goa is very different here. Praise God. WhatsApp, you don't know WhatsApp. He also doesn't know. WhatsApp. He doesn't know WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp is an application, brother. Okay, when you have a WhatsApp, when you put that word hi to the other person, does that person get an intimation that there is a message that has come on his line? So who is active? The person on the other side or the one who sent it? So Jesus is saying, I want you to send me messages that I can talk back to you. Hallelujah. That's what he's saying. See. Hallelujah. But you know what I'm saying? Lord, I like to send you messages when we are in a community. He's saying, no, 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 no. I don't want community messages, group messages. I want personal message from you. And once you send that word hi, I'll write back to you hi, and then we can have a long conversation. Has anybody ever chatted with anybody more than than 10 minutes? Never. जेन्ना आमी मेसेज धाडटा तेन्ना हाय म्हणप. You have chatted more than 10 minutes? Message. Come here, let the world see you. You have chatted more than 10 minutes? जेन्ना Just put the camera on, huh? Message धाडटा तेन्ना हाय She has म्हणप. chatted more than 10 minutes here. 20 minutes? 1 hour? Didn't get tired typing? What about chatting with Jesus? आमी मेसेज धाडटा तेन्ना हाय म्हणप तेन्ना ती दुसऱ्याक येता. तेच भाशेन जो कोण धाडटा धाडटा तो सुटसुटीत आसता, तो जाणा वावर केला म्हणून धाडटा म्हणून. Okay, in that 1 hour chatting, was there other person also there? Not personal chat, sir. Don't ask too many questions. You are like my lawyer. I'm my lawyer. You don't ask questions. You only answer questions. Okay, praise God. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus wants everyday chat, and praise God. You can chat only when there is a network. When the network is down, you can't chat. But the good news is, when it comes to Jesus, you can chat with him even without opening your mouth. And nobody knows you are chatting with him. So in other words, he's saying, I want you to seek me continuously, even when you're working, even when you're bathing, in all activities, I want you to be always online with me. That's why he said, seek me, means all the time. When you're cooking, also you're talking to him. When you're walking, you're talking with him. When you're waiting for somebody, you're talking to him. So you got a person with whom you can talk and have a conversation all the time. You are having his word, written word, where he's talking to you, and you can have an intimate relationship with him. And that's what he wants us to have, a relationship. So what is Christianity? Christianity is not a set of rules. Christianity is to have a relationship with Jesus and imitate him in all our doings. Hallelujah. मोबायलार आमी मॅसेजी धाडटा आनी आमी एकामेका लागीं उलयता आनी असो आमचो संबंद वाडटा. तेच भाशेन तशें तेच भाशेन आमचो आमी जेन्ना जेजूशी दर दिसा ताच्या उतरा वरवीं ताच्या शब्दा वरवीं आमी देवाशी उलयता, भासाभास करता तेन्ना आमचो संबंद देवाशी वाडटा. आनी जेन्ना आमचो संबंद देवाशी वाडटा, then we want to imitate him and do all those things. तेन्ना आमचो संबंद वाडटा तेन्ना आमी देवाचो वावर करून फुडें वता. देवाक जाय ते भाशेन आमचें Got it, got it. सारून सोदता. Praise God. There was a time when we were small, you know, we used to have people like Michael Jackson breakdance. Have you seen breakdance, Michael Jackson? Okay, and we were young at that time. We would look into the videos, do the slow motion and do those steps. Now what were you doing? First of all, you loved him. Second thing, every step that he did, you wanted to imitate. And now when you're walking also. Now my stomach is big, otherwise I would have done the same thing. आमी जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना आमकां मायकल जॅक्सन म्हणटा तो आसलो, ते ताका कितें करताले, आमी ल्हान आसतना ताचे भाशेन नाचोवंक, ताचे भाशेन स्टायल करूंक सोदताले. ताका एके भाशेन तो करता ते आमी करूंक सोदताले. You know, brother, I think I was in standard 8, I think. My dream was shattered. भाव जेन्ना आठवेन आसलो तेन्ना भावाची पयली एक सपन आसलें तें निर्फोड केलें म्हणटा. I'd seen a movie, Enter the Dragon. भाव भाव म्हणटा तेन्ना आठवेन आसलो तेन्ना पिक्चर पळयलें ब्रुसलीचें, enter the dragon. So in that, you know, they are taking sand and they are putting their hand, and that sand is hot, like you fry groundnuts, like that hot sand, and they are putting their hand. What do you think I did the next day? I went by bicycle to the seashore, put that sand in a bag, came home and told Mom, heat it up. And Mom said, what for? For groundnuts? I said, no, I'm going to put my hand in it and do the exercise. Mom called the martial arts champion, my dad, and said, look what your son is up to. Dad started, wow! My dream got shattered. भावान जेन्ना ती मुवी पळयली, एक पिक्चर पळयलें ब्रुसलीचें. Dad must be listening and Mom must be laughing now. थंयसर ते मुवीन कितें आसता, थंयसर हे जे पिक्चरान आसता, ब्रुसली कितें करता, रेंव घेता आनी ही रेंव बरी तापयता आनी रेंवेन ते चोणे चोणे भाजता, तो भिकणां भाजता तशी ही रेंव जी कितें करता बरी तापयता आनी ते हात घालता, सगळो करता. भावान ते पळयलें आनी तो गेलो, पेडयेर गेलो, एक साक भरून हाडलो सायकलीन आनी मायक सांगलें, ही आतां रेंव आहा ती बरी गरम कर आनी हांव हितून गरम जातकूच हात घालून सोदता. मायन काडलें आनी बायक सांगलें, तेज्या डॅडीक सांगलें, बाबा तुजो पूत कितें करूंक सोदता तो पळय म्हणून. तें तो ब्रुसली करता पळय तो बायन काडलें, दोन वाजयली सोंपली, दोन वाजयली. He did not touch me, man. He just started his. Action. I ran away. इतलो रागात जालो आनी हें जें सपोर्ट जें आसलें करपाक जाय आसलें तें निर्मूल करून उडयलें. Hallelujah. Then we would go and break the bricks with our hands and practice all those things. My God. जशें पिक्चरान दाखयलां तें ब्रुसली करतालो तेंच करूंक सोदता भाव, इमिटेट करूंक म्हणजे तेंच तेच भाशेन तोय करूंक सोदतालो. Hallelujah. But how many people, when you see those who are in martial arts or anything, they start with having no knowledge, but they have to pursue, they have to practice and practice and practice till they master it, and one day they come and they show all their stunts, and it looks so fine, and you're saying, wow, I wish I could do it. But before you could do it, are you ready to pay the price? In the same way Jesus said, when you seek me, you will become like me. When you are having that word and you imitate those words and you begin to put it into practice day and night and day and night, you become a champion in His word, and when you become a champion, you are another Jesus on this planet Earth. Hallelujah. But yeah, you have the Holy Spirit to guide you, to help you, to strengthen you, and that's what Jesus is saying. Don't you seek the things of this world, because it's all corrupted. You are going to leave it and go back to the dust. But what you are seeking is, seek my kingdom, seek my ways. And when you do that, you will experience the best of the best life that you have never ever tasted in your life. Hallelujah. जशें आमी पिक्चरां पळयता, कंग फू पळयता, मार्शल आर्ट्स यूज जाता ते तिचो ते कशे भाशेन ते दवरता, ताका जायतो त्रास आसता पयलें हें करपाक. पयलें ते ते तांकां जायते त्रास आसता, जायती प्रॅक्टीस करची पडटा, जायती एक्सरसायज करची पडटा आनी मागीर ते येवन दाखयता आपणाचें आपणाक कितें करूंक जाता पयलीं. म्हणल्यार पयले त्रास आसता. तेच भाशेन देवाच्या राजांनी हेंच करचें पडटा. देवाचें राज पयलें सोद म्हणजे आमच्या जिवितांत जायते त्रास येतले, जायते कश्ट येतले, ते आमी भियेनासतना ओ भिरांती भिणें त्रास पडटा ते I don't know where you are from, but I've gone somewhere else. Please. जे त्रास पडटा ते आमी चालू करून You have to practice it, practice it and get चालू ready. दवरपाक ते प्रॅक्टीस करून करून आमकां ते एक टायम आमकां आदाराचे जातले आनी आमी जैतिवंत जातले. देवाच्या राज्यांत आमी जें कितें आमकां मेळपाक आहा तें मेळटलें. Hallelujah. No, no, no. Okay, I'll short it. I get so excited. Please. Most of the time, we like to imitate Jesus when it comes to healing, teaching, preaching. But how many of us would like to meditate and imitate Jesus on his passion when he is going to the cross? आमी जायते जाणां जेजू भाशेन जावन थरता रेकोर्डींग दिवपाक, बेसांवांनी दुसऱ्यांक बरें करपाक, बट कितले जाणां आमी तयार जेजू भाशेन जे त्रास कोर्स सोंसले ते करपाक आमी कितले जाणां तयार आसा? Imagine Jesus sitting at the table on the last day, that last supper, and he's sitting there. He can see Judas who is going to betray him. He can see Peter who is going to deny him. He's going to see, he's seeing all of them who are going to run for their life. They have stayed with him for 3.5 years, and he'll be all deserted, he'll be all alone. He knows it all. But yet, he does not argue with anybody. He is still with love, he is still with the same attitude, no problem. You do what you want, but I am going to fulfill my Father's will. Now, if we can sit on that one passage and start meditating on that, we will also have, we will not have with that intensity, but we will surely have people who are around us, leaving us, doing this, doing that, and all those things. The question is, am I going to still continue in my mission that God has called me, or I will get diverted with those things which are coming against me and get into negative emotions, negative speaking, hurts, pain and sorrow and all that, or continue what God has called me to do and continue to walk in love and forgiveness. That's seeking the Lord. Hallelujah. जो तर आमी जेजू भाशेन जर जेजू निमाण्या जेवणाक वचलो तसो आमी भितर आसली जंय जुदास आसा तो ताका नाकारतलो आसा आनी जेजू जाणा तर आमी जाणात आसली जाल्यार पेद्रू आहा भितर जो ताका जुदास घात घेतलो, पेद्रू नाकारतलो, हें जाणा जावन आमी बसला भितर आमचें मन कितें जातलें आसलें काय आमी ताचे बेजार जातले आसले काय, आमी ताचे बेजार जातले आसले काय, आमची वागणूक कशी जातली आसली काय तांचे सगळें जुदासा सगळें पेद्रू सगळें. बट जेजून कितें केलें हें जाणा जावनूय सगळें ताणें कांयच म्हणूंक ना तांकां, कित्याक ताचें ताचो मन ताचें मन आसलें देवाची देवान जें कितें सांगलेलें तें करपाक. ताचें मन ह्या ह्यो वस्तू पळोवन जुदास जुदास ताका घात घेतलो, पेद्रू ताका नाकारतलो, तें ताचें ताका पडोंक नासलें. बगर एकूच पडलेलें देवाची मांडणी, देवान जें कितें सांगलां तें हांव सारकें पावयतलो. हाका म्हणटा सदप, सीख म्हणजे सदप देवाक. कितेंय येवं म्हजें सगळें, कोणेय म्हाका कितेंय करूंक, कोणेय म्हजेर आड येवंक, हांव पळयचो ना तें. बगर देवाचो मोग, देवाची देवाची देवाचो देवाचो स्वभाव, जेजूचो स्वभाव ह्या वेळार सगळ्यांक तांकां दितलो. हाका म्हणटा सदप जेजू. Hallelujah. Hallelujah. Now, how many were Jesus' disciples? The apostles? 12. Now, the question is, did Jesus have favorites? Or did Jesus have any favorites? No. जेजू कोण चड मोगाचे अशे आसले जेजू सगळे? But Jesus had intimates. Jesus had intimates when he had an intimate relationship with this 12. And among the 12 also, he had more intimate relationship with Peter, James and John. That's why for transfiguration, he did not take everybody, he took these three. To raising up the baby, Jairus' daughter, he did not take everybody, but he took these people. Are you understanding? So Jesus does not have favorites, but he has intimates. Now, how does a person become an intimate? That's what is given in James chapter 4 verse 8. He says, when you're seeking me, how do you seek? Okay, you translate up to there. जेजूक सगळे कोण अपुरबायचो, फेवरेट्स अपुरबायचो. So Jesus अपुरबायचो म्हणून कोणूच नासलो, but he had intimates. बगर चड खाशेलो आसलो. Hallelujah. So he had 12 apostles. 12 apostles आसले ताचे सगळे. But among all those apostles, he did not take everybody to the mount during transfiguration. 12 apostles सगळ्यांक जेन्ना रुपांतर जालें तेन्ना सगळ्यांक 12 जाणांक घेवन वचूंक ना, बगर 13 जाणांक घेवन गेलो. जुआंव, Peter, Pedro James आनी जुआंव James, James. João. Praise God. James, Jacob, sorry. Praise the Lord. Hallelujah. So, how does Jesus draw this intimacy? And here is he giving us the formula. He is first saying, draw near to you. So, who is going to take the first step? God or me? No, who is supposed to take the first step? God or me? So he's saying, draw near to God and he will draw near to you. Now let's say Jesus is busy over here and is moving in this direction. But when you draw close to him, he turns and he begins to walk with you. Hello? Are you following? Jesus is busy with his work. Okay? He's made his decision to... Okay. You want me to add the game? So, जेजू हांगासर आसा. Okay. Okay, he is healing the people. जेजू जेजू भितर आसा. See, see, busy आसा भितर जेजू. See, how fantastic. The crowd has come. Okay? In Mark 5. And Jairus comes and falls at his feet and says, please come to my house. What for? Come and lay your hands on my daughter and she will be made well. She is on the point of death. Now had Jairus come to Jesus, what does Jesus do? He turns and walks with him. What about the crowd? जसो पळय He did not go to anybody's house. He went to Jairus' house. पळय Who took the step first? Jairus. So, how will you develop your intimacy with God? Okay, hallelujah. पळय जायरस जेन्ना देव मंदिरान आसलो तेन्ना जायरस आयलो आपले धुवेक, धुवेचेर हात दवर आनी बरो कर म्हणून. आनी त्या वेळार जेजू उर्बोजी बरोबर आसलो, लोकां सांगाती आसलो. जायरसान पयलें स्टेप घेतलें, पयलें पावल घेतलें जेजूशी येवपाक. देखून जेजू जायरसाच्या फाटल्यान गेलो. तर हांगा कोणाक पयलें पयलें पावल घेतलें जेजूशी येवपाक? जायरसान न्हू. पावल कोणाक मारलें जायरसाशी येवपाक? जेजूशी येवपाक जायरसान. देखून जेजू गेलो. तेच भशेन आमचें सगळें तशेंच जालें. आमी पयलें पावल मारूंक जाय जेजूशी वचपाक. So somebody will say, you know, why is God working with that fellow and why is God not working with me? The question is, are you having an intimacy with God? आमकां जायते फावटी दिसता देव ताकाच सगळीं भेसांनी भोंवता, देव ताकाच सगळें कित्याक दिता काय, आमकां कित्याक मेळना काय, आमी प्रश्न करूंक जाय आमचो संबंद देवाशी भोर आसा काय. That's why he says cleanse your hands means what? From now on, Lord, my hands are going to be used to do your work, not what I will, but what you want. See, if you see St. Paul's prayer was always this. The first time he met Jesus, first he asked, who are you? And Jesus said, it's me, Jesus of Nazareth. Second thing he asked, if you are Jesus of Nazareth, tell me what you want me to do for you. Now, all his life, till the end, he had only one question. Who are you, Lord? Because whatever you have revealed to me is not enough. I want to know you more. I want to know you more. See, you might be seeing me when I'm preaching, but the one who actually stays with me, who comes on a journey, that person will know me much more than what you are watching me preach. Are you understanding? So, when a person is seeking more and more in the Word, he will begin to know Jesus more and more. जेन्ना पावलोचें Conversion. कवर्तर जालो पळय तेन्ना ताका आवाज येयलो आनी पावलोन ताका विचारलें तूं कोण? आनी पावलोक जबाब येयलो हांव जाणा आसा नाजारेथचो जेजू. जेजू म्हणून जबाब येयलो. आनी तेन्ना पावलोक प्रश्न केलें तुका कितें करूंक जाय, हांवें कितें करचें तुजे पासत? आनी And till the end of his life, he was not satisfied because he kept asking Jesus, tell me more about you and tell me what you want. Brother पावलोन देवाक सोदीत रावलो आनी ताका विचारीत लागलो तुका म्हाका हांवें तुका तुजे पासत कितें करूंक जाता, हांवें तुजे पासून कितें करूंक जाता आनी तो ताच्या फाटल्यान आनी ताच्या वावरांत विसोड जालो. So let's take for example Saint Paul when he was Saul. First thing, when you draw closer to God, the first thing God says, cleanse your hands. That means, Lord, from now on, it will no longer be my desires, my wants. It will always be what you want me to do for you. जेन्ना Cleanse your hands हात धुवप म्हणजे कितें? Means from now on, my hands, whatever they work, आतां जेन्ना हांव जेन्ना तुज्यान येयला भितर जेजूच्यान आयला म्हणजे देवाचें उतर म्हजे भितर आयला तेन्ना आतां सान हांव my hands will only work for you. म्हजे हात तुज्याच वावराक तुजोच वावर करूंक वावुरतले. No more of my desire, म्हजें कांयच न्हय, म्हजें अतिरेक कांयच आसचें ना बगर but only what you desire. तूं कितें म्हाका सांगता तेंच हांव करतलो. No more I want to walk in disobedience. हांव तूं No more I want to walk in disobedience. तूं कितें सांगता तेंच तुज्याच उतरा प्रमाणें हांव चलतलो. Purify my heart. म्हजें काळीज तूं नितळ कर. And no more double-minded. आनी दोन मनाचो हांव जावचो ना. तूं कितें सांगता? What is double-minded? What is double-minded? दोन मनाचें म्हणजे कितें? Has anybody ever got worried in your life? Anybody who has got worried? Nobody. Goa एकदम अलग है यार. Nobody has got worried anytime. चिंतना तुमकां केन्ना तरी आयला? चिंतना? Very few hands. Nobody worried? Never got worried? जरा कैमरा घुमा भाई. कैमरा घुमा. Those who have got worried at least once in your lifetime, lift your hand. केन्नाच तरी तुमी चिंतेस्त जाला? चिंतना आयला तुमकां कोणाक ना? Might be your translation is not right because English speaking people I saw their hands lifted up. Konkani speaking people are not. चिंतना केन्ना तरी आयला? चिंतना तो येता. उसको उसको हुस्क्यांत पडल्या म्हणजे चिंतनाच्या भारान तुमी केन्ना तरी पडल्या? केन्नाच पडोंक ना? केन्नाच पडोंक ना? So when you got हुस्को or worry, that's the time a person is double-minded. जेन्ना आमी चिंता, जेन्ना आमी हुस्को काडटा, हुस्के काडटा तेन्ना आमी दोन मनाचे जाता. Because on one side we are believing Jesus is strong. एके वटेन आमी म्हणटा की जेजू जावन आसा म्हजें बोड, जेजू जावन आसा पदवेन भरलेलो. But on the other side my problems are been so big, Jesus you can't do anything about it. दुसरे वटेन म्हणटा आमी हें म्हणटा, पण दुसरे वटेन म्हणटा की आमचो जो जी चिंतना आहा, जी वस्त आहा, जे प्रस्न आहा ते व्हड जेजू म्हणून. Hallelujah. तेन्ना आमी दोन मनाचे जाता. When a person is double-minded, जेन्ना मनीस दोन मनाचे जाता तेन्ना there is no intimacy with God. देवाशी संबंद ना ताचे कडेन, देवाचो संबंद थोर ना म्हणून कळटा. Because he is cutting off his intimacy with God by not trusting in the Lord. तो हो संबंद कातरता, कातरून उडयता. Hallelujah. जेन्ना कोण भावार्थ जाता तेन्ना हो संबंद कातरून उडयता. जेन्ना चिंतनांनी पडटा तेन्ना आमचो हो संबंद तोडटा आमी. Hallelujah. Okay, put Jeremiah 29:11. Anybody can say that? God bless you all. Really God. 29:11, Baba. Jeremiah 29. How many of you believe this scripture will come to pass in your life? How many of you believe that this scripture will come to pass in your life? Lift your hands up. कितले जाणांक दिसता की हें तुमचे सगळे घोडान येतलें म्हणून? Come on. How many of you believe that this scripture will come to pass in your life? तुमकां कितले जाणांक सत मानता तुमी? Just read that 29:11. की सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमचे विशीं म्हज्या मनांत आसा ती येवजण हांव जाणा. ती येवजण म्हणल्यार शांती दिवपाची, नोश काडपाची न्हय. ही येवजण तुमकां भरवशान भरलेलो बरो फुडार सांबाळून दवरता. बरो बरो फुडार सांबाळून दवरता. Hallelujah. Hallelujah. How that will come to your life? I've got bad news for you. I've got really, really a bad news for you. बरो फुडार जे बाजूला पळय कितले जाणां मेवतलो हात वयर घाला पळया हो जो बाजूला आतां. No, I did not expect you to lift your hand up. You also lifted your hand up. Okay. This scripture will not come to pass because this scripture has got conditions, and the conditions applied is verse number 12. Read verse number 12. Then you shall call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. 13. And you shall seek the plans and purpose that I have for you. Then you shall seek the plans and purpose and blessings that I have for you. Hello? I have seen so many people all say, you know, God has got great plans for me, plans for my welfare, for my peace, not for evil, and He has got a great, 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 great purpose in my life, and then da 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 da, and so many blessings. Good, good, good. You took 11. What about 12 and 13? आमी हें तर शांती पावतलें जाल्यार कितें तरी करूंक पडटा आनी कितें तरी करूंक पडटा 12 आनी 13 वळी करूंक पडटलें. बरो फुडार तुमकां बरेपण जाय जाल्यार तुमकां तुमकां ह्यो वस्तू करूंक पडटल्यो जे 12 आनी 13 अवेस्वरार बरयता पळय. बरो अशें ही येवजण तुमकां भरवशान भरलेलो बरो फुडार सांबाळून दवरता. हें मेळटलें जाल्यार तुमी कितें करचें, तुमी म्हजेशी येवन म्हाका उलो मारतात आनी प्रार्थना करतात तेन्ना हांव तुमचें आयकतलो. तुमी म्हाका सोदतात तेन्ना तुमी म्हाका सोदतात तेन्ना हांव तुमकां मेळटलो. सगल्या काळजान म्हाका सोदूंक येशात जाल्यार. हालेलुया. सगल्या काळजान म्हाका सोदूंक येशात जाल्यार. Hallelujah. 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 Now, this morning in this new year time, let us ask ourselves, Lord, am I searching for you with all my heart, or am I searching for your blessings? ह्या नव्या वर्सान आमकां आमीच प्रश्न करुया, प्रश्न करुया आमकां, आमी कोणाक सोदता काय, जेजूक सोदता काय, देवाक सोदूंक आयला काय, ओ आमी बेसांवाची आमकां जाय ती सोदूंक आयला आयज आमी One आयला. simple question, one simple question. Whose plans would be better? Your plans or God's plans? Agree? कोणाची येवजण बरी जातली, आमची येवजण जी आमच्या मनान आसा ती हो देवाची येवजण, म्हणजे कोणाची फायद्याची. Whose will is better, God's will or your will? Good. कोणाची खोशी बरी, देवाची वो आमची खोशी बरी? Whose purpose is good, yours or God's? Fantastic. So it's saying you have already decided, so do it my way. So first thing it teaches you, can you love everybody? Can you forgive everybody? Can you do good to that person who hurts you? Hallelujah. Praise the Lord. तर हें करूंक जाता जाल्यार देवाची खोशी बरी, देवाच्यो मांडण्यो बऱ्यो, देव कितें करता तें बरें जाल्यार आमकां देव सांगता तें करूंक जातलें. दुसऱ्याचो मोग करूंक, बोगसणें दिवपाक, हें आमचें सगळें घडटलें. हें करूंक जातलें आमचें सगळें, हें करूंक जातलें, हें आमी करता बाय. दुस्मानाचो मोग करूंक जाता आमकां, सगळ्या वेळार मोग दुस्मानाचो करूंक जाता. Hallelujah. See, a person will be able to discover God's plan and purpose when his vision is to serve God, not people. Serve the Lord. And how will I serve the Lord? By being submissive to His word. I forgot what I said. What did I say? God's purpose and plan will come into my life when I become submissive to God and His Word. देवाची येवजण आमची सगळे घडटली, आमची सगळे घडून येतली केन्ना? जेन्ना हांव ताच्या उतराचेर आनी ताच्या तो सांगता तें हांव करतलो पळय तेन्ना. Hallelujah. See, most of the time when we see trials in our life, it is absolutely negative. जेन्ना आमचेर त्रास येता तेन्ना, आडखळी येता तेन्ना सगल्यो आमकां त्यो बऱ्योश्यो दिसना, सगल्यो आमच्या आडश्यो येता त्यो. But in those negative situations, God is busy teaching us and training us. असल्या वेळार हे आड येता ते आमचे सगळे येता तेजे तेन्ना ह्या वेळार देव आमकां कितें तरी आमकां शिकोवंक सोदता. Trials will do two things. हे गोश्ट, हे त्रास येता ते आमकां दोन वस्तू करूंक शिकोवंक जाता. Either it will make you bitter or better. आमकां बरें जावंक जाता ओ आमकां आमचे भितर कडुसांची येवंक जाता. If you seek God and His ways, आमी तो देवाक सोदता ताच्या ताच्या मना प्रमाणे, then you will become absolutely better. आमी जरूर बरे मनीस जातले. But if you do not seek Him, जो तर आमी ताका सोदिना, but we do it our ways, जो तर आमी आमकांच जाय ते भाशेन करता, our own emotional ways, आमच्या मना प्रमाणे आमच्या स्वभावा प्रमाणे करता, that moment you will find the relief. तेन्ना आमकां That moment you will feel the relief. त्याच वेळार जे आमी आमच्याच मना प्रमाणे करता जाल्यार त्याच वेळार त्याच गोडी गोडीक आमकां बरेंशें दिसतलें. But the end result will be 100% destruction. ताचो निकाल म्हणल्यार आमच्या प्रमाणेच करीत जाल्यार थोडो वेळ बरें दिसतलें, म्हणल्यार ताचो निमाणो ताचो कोड म्हणल्यार सगळें आमचें पाड पाड जातलें, नश्ट जातलें, सगळें डिसऑर्डर जातलें. So God's plans and God's purposes are always discovered. They are not what I desire. No, no, no. It is always discovered by a person. What God has a plan for me, जी देवाची येवजण, what God has a purpose in my life, देवाक जाय तें आमकां आमच्या सगळें करूंक, it is not what I desire. म्हाका जाय ते भाशेन न्हू तें, It is what He desires. तें जावन आसा तो ताका जाय ते भाशेन करपाक. And you will always have to discover it. आनी हें हांवें सोदून काडूंक जाय हें. And the best place to discover it is in the midst of your trials. आनी हें सोदून काडपाक केन्ना जाता आमकां देवाक जाय कितें पळय तें देवाक कितें मानता तें सोदून काडपाक आमी त्रासान आनी कश्टान आसा पळय तेन्ना. हालेलुया. These trials in your life is not meant to kill you. These trials in our life is meant to change the direction of our life. हे जी आमचे त्रास येयला, जे दुयेंस येयला, जे त्रास येयला ते आमकां मारूंक येवना, म्हणल्यार हाचे वरवीं आमी कितें तरी सोदून काडूंक आमचें बरें कितें तरी जावपाक जाय म्हणून येयला. And that direction, that change in a direction will only take place when I seek Him with all my heart. आनी हें आमचें मन कशें जातलें जेन्ना ह्या त्रासा वेळार हांव म्हजें मन फकत जेजूकूच सोदपाचें आसतलें तेन्ना हांव म्हाका तें मेळटलें. So in the midst of the trials, in the midst of these problems, I have to ask myself, what would Jesus do when He faced a trial? असल्या त्रासाच्या वेळार म्हाका प्रश्न करचो पडटलो, जेन्ना त्रास येता तेन्ना जेजून कितें केलें काय, जेन्ना ताचे सगळे त्रास येयले, कश्ट येयले Did तेन्ना. Jesus stand there and keep on arguing? जेजू जेन्ना त्रास येयले तेन्ना जेजे आड उलयले तेन्ना जेजू ताका विचारूंक लागलो, तांचे कडेन परतून The Pharisees भासाभास. always wanted to trap him. फारीचे ताका सगळे वटेन ट्रॅप करूंक सोदताले, म्हणजे फासात फासात. Imagine Jesus the Creator had to run for his life. जेजू एक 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 एका वेळार धांवलो. He is a creator. तो जावन आसा रचणार आमचो. But he had to run for his life. एक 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 वेळ येयलो ताका की धांवचो पडलो ताका. They wanted to throw him from the cliff. ताच्या ताचे फातोर मारपाचे आसले. Because his mission was only one thing: I have come to fulfill my Father's will, my Father's purpose, and I'm going to seek only that and not get involved in arguments and waste my time and energy. ताचें मिसांव, जेजूचें मिसांव तो जाणा आसलो. ताचें मिसांव आसलें जें देवान कितें सांगलेलें तेंच करपाक. देखून ह्या भासाभास करपाक तितून तो रावंक ना. चड मेतेर जावंक ना फकत जे देवान कितें सांगलां तें तो ताचें तें ताचें मिशन आसलें देखून मिसांव आसलें देखून जें देवाक जाय तेंच केलें. So when he was stopped in one place, he went to the other place. जेन्ना ताका एका जाग्यार ताका नाका म्हणलो येवपाक तेन्ना जेजू दुसऱ्या जाग्यार गेलो. But he kept on doing his father's work. तो आपले वावर आपलो आपली जी येवजण देवान सांगली ती करूंक ते करीत लागलो तो. But all his life he never hated anybody. But हें हें म्हण he never hated anybody. तो तो कोणाचेरूच रागार जावंक ना. No, no, rag is different. He got angry in the temple. He did not hate anybody. Means he did not hate anybody, but he hated their works. बेजार जावंक कोणाचेरूच बेजार हेट म्हणजे बेजार न्हू. रागार रागार द्वेश धरूंक ना, बेजार जावंक ना. But he hated their works. But ताचो जो वावर जे नाका जालेले करताले ते फारीजेव ताचेर तो बेजार जालो, ताचेर तो ताका निश्चीत सो मानलो ताणें. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. So remember, God's plan, God's purposes are always for our good. तर मनान दवरचें देवाची येवजण, देवाची जें कितें जें देव आमचें सगळें करूंक सोदता तें आमकां आमचें बरें पासत सदांच. But the process by which this purpose will be fulfilled need not be comfortable. It will be painful, it will be sorrowful, it will be irritating, it will be all this, but the end result will always be excellent, provided condition you are seeking God and His ways. जें कितें देवान आमकां करून मेळपाचें आसा तें मेळपाक जाय जाल्यार जेन्ना आमी ह्या हें जें मेळपाक आहा जर जेन्ना वयतले तेन्ना आमकां त्रास पडटले, कश्ट जातले. म्हणल्यार निमाणो रिजल्ट ताचो कितें जें आमकां फावो आसा तें मेळटलेंच. म्हणल्यार त्रासान वयचें पडटलें पण तो थोडोच वेळ, पण आमी जैतिवंत जातलेच. आमकां जें कितें देवान दवरलां तें मेळटलेंच. Hallelujah. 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 Only if we do it God's way. The vengeance are when we do it our conditions are correct. He is giving only one side. No, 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 no. Both sides of the thread. हे मेंटेनन्स म्हणटा जाल्यार तेन्ना जेन्ना आमी देव सांगता ते भाशेन ताचे कशे प्रमाणे केलें जाल्यार आमचे कशे प्रमाणे केल्यार तें आमकां केन्नाच मेळचें ना. आमच्या आमचे आपले आमकां जाय ते भाशेन म्हाका जाय ते भाशेन हांव करून तें केल्यार तें आमकां केन्नाच मेळचें ना. आमचो स्वभाव बदलुंकूच जाय आनी तें बदलना जाल्यार आमकां केन्नाच मेळचें ना. देवाची येवजण आमची सगळी आसता की ते देवाची बरेपण आमकां मेळटलें तेन्ना आमचो स्वभाव जेजूचो स्वभाव स्वभावा भाशेन जातलें पळय तेन्ना, ना जाल्यार आमकां तें मेळपाक ना. God is not interested in our blessings. देवाक बेसांवां बेसांवां देवाक चड देवाशी. God is not interested in a comfort. आमकां बिसो आमकां बेसांवांच्या हेतून देवाक चड. No, he is not interested. He is interested in only one thing, our character. When our character changes, comfort and blessings come chasing you. Hallelujah. Hallelujah. देवाक बेसांव वो असल्यो वस्तू ताचेर येना. म्हणल्यार देवाक चड आमचें कितें जाय, आमचो स्वभाव बदलतलो. जेन्ना आमचो स्वभाव बदलतलो तेन्ना आमकां हीं बेसांवां बेसांवां सगळें तयार जातलें, मेळटलें. The problem with us is we have been taught that Jesus is the blesser. Aha, Jesus is a blesser, but before he is a blesser, he is the one who wants our character. Father wants our character to be changed to that of Jesus. And that's why he is saying, seek you first the King. That means you begin to pursue him, imitate him, and when you are pursuing and imitating Jesus and his ways, Don't worry about the blessings. Hallelujah. They will be like a magnet coming and sticking to you like a chewing gum. Even if you pull, it is going to be stuck to you because blessings are chewing gum. Hallelujah. देव बेसांव घालपाक आमकां तयार आसा. केन्ना जेन्ना आमी आमचो स्वभाव ताचे जेजूचे भाशेन करता, आमचो स्वभाव ताचे भाशेन जाता. जेन्ना आमचो स्वभाव ताचे भाशेन जातलो तेन्ना आमचे सगळे बेसांवां येतली. कशी येतली? मॅग्नेट कशी आमच्या फाटल्यान ती धांवन येतली. तेन्ना आनी च्युइंग गमा पासून चिटकून रावतली. ही मॅग्नेट कशी एक चिटको चिटकता पळय तशें तशें आमचे सगळे बेसांवां धांवन येतली. जेन्ना आमचे आमची वागणूक आमचो स्वभाव जेजू भशेन जातलो पळय तेन्ना आमकां मागपाची गरज ना, म्हणल्यार ती आमच्या फाटल्यान वचोन धांवन येतली. So when will you learn to love? When will we learn to love? We will learn to love when there is an opportunity of somebody coming and hurting me. आमकां मोगाचो स्वभाव दाखोवंक केन्ना मेळटलो? कोणा तरी येवन आमकां त्रास करूंक जाय, रागार करूंक जाय, तेन्नाच आमकां मोगाचो स्वभाव आमचो दाखोवंक जातलो ताचे सवे. So actually speaking, when there is a problem in our life, that's the best moment for us to become more like Jesus. Without problems, we can never be molded to become like Jesus. Thank you, brother Michael. God bless you for that. जेजूचो स्वभाव, जेजूचो स्वभाव लागूंक जाय जाल्यार आमचे सगळे कितें त्रास येवंक जाय, कश्ट येवंक जाय, तेन्नाच आमकां जेजूचो स्वभाव दाखोवंक जातलें. म्हणजे दुयेंस बियेंस येता जाल्यार आमकां दाखोवंक जातलें जेजूचो स्वभाव. त्रास येतकूच आमकां जेजूचो स्वभाव दाखोवंक जातलें, नाजाल्यार आमकां मेवचोच ना ऑपॉर्च्युनिटी दाखोवपाक जेजूचो स्वभाव. सगळें जर आमचें सगळें बरें आसा तर, सगळें जर शांत आसा जाल्यार आमकां जेजूचो स्वभाव दाखोवंक मेवचोच ना. Hallelujah. Hallelujah. My brother was a table tennis champion. Are you feeling it ashamed to take your example? Please. हांव टेबल टेनिस खेळटालो. And he was a state champion. हांव आमच्या गोवा. See how much is there. Okay, it doesn't matter. Now to reach there, he had to do lots and lots of practice. ह्या जाग्यार पावपाक, स्टेट लेवलाक पावपाक आनी ताका खेळपाक म्हाका पयले जायते त्रास पडले, म्हणजे जायते त्रासूय पडले आनी मागीर शिकवणी घेवची पडली, जायतो वेळ सारचो पडलो. He had to spend hours and hours and hours for practicing. 4-5 वरां सारतालो खेळपाक, प्रॅक्टीस करपाक. And he had to run how much, Papa? हांगासर म्हाका पणजे वचचो पडटालो बसीन, मागीर चलोन थंयसर मागीर. No. For the coach giving your practice, how much was he making you run? तांकां खबर ना टेबल टेनिसाक धांवंक पडटा. You just tell me, you just answer. You are in the court, you don't ask question, you only have to answer. Your coach, how many? Coach आसलो तो आमकां परत धांवडायतालो जायतो. Okay, how many people joined the coach? जेन्ना आमकां एक चायनीज कोच येयलो तेन्ना ट्रेनींग करपाक एक 60 भुरगे 80 भुरगे आसले पयलोच येयलो तेन्ना. Praise God. How many survived the Chinese coach? ह्या चायनीज कोचाक येयले आनी आमकां असली एक्सरसायज दिली, असले धांवडायले, असली एक्सरसायज दिली की 3 दिसां भितर जे 80 जाणां आसले ते 5 जाणां उरले. Okay, hold on. We laughed. But out of that 5, when they stood that training, endured all that, when they stood for a game and they went to play the game, they had no problem because they had endured and their reflexes were so fast that they won every match. Hallelujah. My friend, the coach who wants to make you a champion and a winner, his name is Jesus. Hallelujah. But he's saying, Hallelujah. Listen, but he's saying, if you seek me and my ways in the beginning, it will be very tough. It will be extremely painful. But if you practice it every day, now you can play international matches. Hallelujah. And you can come back victorious. But before you get the trophy, There's going to be lots and lots of training. Now supposing I play a match with him. You know what he'll say? You take 19 points, I'm 0. And he'll win me, keeping me on 19 only. Why? Because his grading of practice has taken him to this level, but there was a time when he was on my level. Are you understanding? Yes. In the same way, Christian life is not a life of receiving from God, but Christian life is a life of intimacy with God, where we seek Him, His ways, put it in our life, and we become like Him. And that is the main motive of the Father for our life. God, again I will tell you, God is never ever interested in blessing or what did I say, blessing or comfort. He is all the time interested in building up character. That's why you will find the apostles always in a mess. Jesus said, come on, let's go to the other side. There comes a storm. They are uncomfortable. But Jesus is speaking to see what are they going to do. Where did they move? In faith or fear? Fear. Again he says, go. And this time he's walking on the sea. They see, there seems to be that there is a bush there and in the storm. And he says, be cheerful. Be of good cheer. It is I. Don't worry. Do not be afraid. What is he trying to show them? He's trying to teach them faith, that I'm the one who can stop the storm. I'm the one who can calm the sea. I'm the one who can raise the dead. I'm the one who can heal. Can you have that relationship with me? That I'm going to teach you how you can stop, calm the storm of your life. But you cannot do that until you have a relationship with me. जसो तो कोच येयलो आनी आमकां जायती एक्सरसायजीनी त्रास केले आमकां थोडेच उरले ते ते तांचे कडेन कितें तरी घेतलें ते कोचे कडेन आनी आमी जेन्ना व्हडली मॅची खेळूंक गेले तेन्ना आमी जैतिवंत जाले. तेच भाशेन Jesus is the champion. जेजू जावन आसा एक जैतिवंत आमकां तो हिरो जावन आसा आमच्या जिवितांत. जेन्ना आमी ह्या त्रासांत सावन पार जातले तेन्ना आमकां He is going to teach you. आमकां तो शिकयतलो. Jesus will not bring you out of the storm. He will teach you how to overcome the storm. शिकयल्या बगर पळय जेन्ना आमचे भितर त्रास येता कश्ट येता तेन्ना आमकां तो भायर काडचो ना. भायर काडटलो देवाक काडटा बरें भायर काडटलो तेन्ना आमी कितें तरी शिकले जाल्यार त्या त्रासांत. He will make us overcomers in our storm. आमी जैतिवंत जावपाक आमकां शिकयतलो त्या त्रासान आनी कश्टांनी. Because our prayer is always, God, get me out of the storm, get me out of the storm, get me out of the storm. No, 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 no. He's going to say, I'm going to teach you how to overcome the storm. हें चड गरजेचें. आमकां जेन्ना त्रास येता, कश्ट येता, दुयेंस येता तेन्ना आमकां आमी आमी मागता देवा भायर काड, रोखडेंच काडून घे तें दुयेंस हो त्रास. भाव म्हणटात ना तशें न्हय, ह्या त्रासांत ह्या दुयेंसांत कितें तरी आमकां देव शिकोवंक सोदता आमी जैतिवंत जावपाक कशें. Because when we come out of the storm, we will not be the same. Our faith has grown up, our character is built up, and we are so very different when you come back from the storm. You are not the same. You are not the same at all. आमी जेन्ना ह्या त्रासांतले भायर सरतले वो ह्या दुयेंसांतले भायर सरतले तेन्ना आमी तशेंच आसले ना. आमी जैतिवंत जावन आमी दुसरे मनीस जातले, दुसऱ्या वचून ही देवाची बरी खबर जावंक पावतले. आमी आसा तशें आसचे ना, आमी घट जाले तेन्ना भायर. जर तर आमी त्रासांत जावन जैतिवंत जाले जाल्यार. Hallelujah. Hallelujah. And all this, the root is seek the Lord. आनी हाचें मूळ जावन आसा जेजूक ह्या असल्या वेळार जेजूक सोदपाची, देवाक सोदपाची. And seek Him first. आनी ताका पयलो सोदपाक, देवाक पयलो सोदपाक, बेसावाक न्हय, बेगोणीक न्हय, बगर ताका सोदपाक पयलें हें आमचें मन जावं. So in our life, whom do we give the first place? आमच्या जिवितांत आमी कोणाक पत्तून पुरो, कोणाक पयलो आनी वयलो जागो दिता काय? Have you ever heard people say, I'm busy? आमी म्हणटा ते आमी busy. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. So, whom do we give the first place in our life? तर कोणाक आमी आमच्या जिवितांत म्हत्वाचो जागो दिता? Because to give the first place, we have to give the first place with our faith. तर आमी ताका पयलो जागो दितले जाल्यार आमच्या जिवितांत भावार्थ उद्देशीन ताका पयलो जागो दिवंक जाय. And what is it? Giving God the first place means believing His word. आनी ताका पयलो जागो दिवप म्हणल्यार सत आनी ताचें उलोवप. Hallelujah. So is Jesus the first person in your life? तर आमच्या जिवितांत जेजू तो पयलो मनीस जाय आमच्या जिवितांत. Is he in the first moments of the day? तो पयलोच आमचो दीस सुरू जाताच पयलो आमचो दीस सुरू जाताच आमी ताका पयलो जागो दिता काय? Because Jesus wants the first place in our life, the first moment in our life, the first day of every week. तर देवाक जाय आमी तो देव पयलो म्हणटा जाल्यार ताका पयलो जागो जाय, पयलो दीस जाय, सगळेच पयलें ताका पयलें पावण्यार आमच्या जिवितांत ताका जागो दिल्लो जाय. And he also wants the first part of our paycheck as well. She's not like translating that. You wanted to hear it again, but this one you could not hear it. Right. He also wants the first part of our paycheck. आनी देवाक आमचो पयली जी चॅक जी आसता पयशाची ताचेर Salary, salary. आमचो पाड आसा तोय पयलो पाडाचो पयले जे पयशे आसा तेय ताका जाय पयलो. First part, not the whole salary. Everybody will don't translate. Hallelujah. जो पाड आसता ताचो जो फर्स्ट पार्ट आसता तोय देवाक जाय. Hallelujah. So, are we giving Jesus the first place in our life? तर जे जेजूक आमी आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिता काय? Now, when I give Jesus the first place in our life, जेन्ना हांव जेजूक म्हज्या जिवितांत पयलो जागो दिता, that means, am I giving him to rule over my life and reign over my life? तर हांव दिता काय ताका आखेच म्हज्या जिविताचेर कब्जा करूं? Because कित्याक? a king is the one who rules in his kingdom. कित्याक राजा जावन आसा आपले राज्याचेर राजवटी चलयता. Hallelujah. So, in other words, when you seek the king, you seek his rules and regulations. तर एक उदाहरण एक दुसरे भाशेन जेन्ना तूं राजाक सोदता जाल्यार राजाच्यो जे कायदे नेम आसा ते कायदे नेमा प्रमाणे तूं चलता आनी ते कायदे सोदता. In other words, you are saying, let the rules of the king reign in my life. आनी एक दुसरे भाशेन तूं म्हणटा जे राजाचे कायदे आसा ते आखेच म्हज्या जिविताचेर कब्जा करूं दी, हांव तेच भाशेन चलतलो अशें तूं मानून घेता. So somebody will say, that means there is no freedom for me. तर आनी कोणें तुमी म्हणीत तशें जाल्यार म्हाका Freedom, swatantra. म्हाका स्वतंत्रताय ना काय? Hallelujah. Now, if we said God's will is best for me, आनी जरी तर तो म्हणटा देवाची खुशी जावन आसा बरी कशी म्हज्या जिविता वयर, God's desires are best for me, देवाची आवडे जावन आसा सगळ्याकून God's बरें आवडे. purposes are best for me, देवाचे सगळे मांडयो आसा ते God's ways are best for me, देवाच्यो ज्यो वाटो आसा ते सगळ्यो म्हाका but बऱ्यो. all these will manifest in my life only when I allow Him to rule over my life. तर हे सगळें म्हज्या जिवितांत जातलें जेन्ना हांव देवाक म्हज्या जिवितांत जिवीत चलोवंक दिता तेन्नाच. So give us 1 Corinthians chapter 10 verse 31. तर एक कोरिंथान आमी सोडटा तितून पळोवया. So when you are seeking God, you are seeking three things in the kingdom of God. जेन्ना तूं देवाक सोदता तेन्ना तूं देवाच्या राज्यांत तीन वस्तू तूं सोदता. First one, पयली सुवातेर you are seeking for the glory of the king. तूं सोदता राजाची महिमा. When you seek God, you are seeking for the glory of the king. तूं जेन्ना देवाक सोदता, जेन्ना राजाक सोदता तेन्ना तूं देवा राजाची महिमा सोदता. राजा कशे भाशेन तुज्या जिवितांतल्यान तुज्या जिवितावर महिमा मेळटा So 1 Corinthians 10:31 says, whether you therefore you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. तर हाकाच लागून एक कोरिंथान 10 वळी 30 आनी 2 30 10 धा विसवो 30 आनी 2 एक वळी म्हणटा म्हणटूच तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय दुसरें करतात ते सगळ्या देवाक मोहिमा दिवचे खातीर करात. So in other words, you are saying that every part of my being, every fiber of my being is only to bring glory to God. एक आनी एक दुसरे भाशेन तूं म्हणटा की आख्खेच म्हज्या जिवितान म्हज्या आख्खेच जिवितान रावता जे आख्खेच म्हज्या जिवितान आसा ते फक्त उसान करतलो म्हज्या जिव्या देवाक मोहिमा मेळो. So God has given me His time, God has given me time, He has given me life, He has given me resources, He has given me strength, He has given me health, He has given me wealth. All that I give, with all that He has given me, I am supposed to give Him the glory. तूं जें कितें म्हाका देवान वेळ दिला, जें म्हाका म्हाका बरें काम दिलां, जे पयशे दिल्या, ती भलायकी दिल्या वा जे बरे गूण दिल्या ते सगळे घेवन मेळून हांव जेजूक मोहिमा दिता. And whatever I do, it should bring glory to Him. आनी जें कितें हांव करता तातूंतल्यान फक्त देवाक मोहिमा मेळोवंक हांव So करता. in my everyday life that I'm seeking God, am I doing it for God's glory or am I doing it for my glory? तूं सारकेंच म्हज्या जिवितांत जेन्ना हांव कितेंच काम करता तेन्ना म्हजेच मोहिमे पासत करता, देवाक तर हांव भुजता, देवाक सोदता जाल्यार देवाचे मोहिमे पासत करता या म्हजे मोहिमे पासत करता. Most of the time for what? I want to serve God, but everybody must announce my name. Possible? I'm ready to give my resources, but in the thanksgiving, my name should be called out. Everybody's name was called, my name was not called out. I'm depressed. अशें आमी करता काय जेन्ना सगळें आमी कितें आमचें बरें वावर जो आमी करता, पयशे दिता, कितें दान दिता तेन्ना आमचें नांव काडूंक आमकां जाय आसता, तें नांव काडिना जाल्यार हांव टेन्शनान आसता. And then one marble stone also has to be put with my name and my family name. आनी एक मार्बलाचो फातराचें. And the best part is Jesus saying, what your right hand gives, let not your left hand know. But we want everybody to know, even after I'm dead, that marble should be there. तर आमकां अशें जाय आसता की फातराचे कुडक्या पासून जें आमी कितें केलां तें बरें केलें आमकां जाय आसता, पूण बरें म्हणल्यार देव म्हणटा की God says, what your right hand is giving, let not your left hand give. देवाचें उतर आमकां म्हणटा जेन्ना तूं कोणाचेच पासून कितें बरें करता तेजें उजव्या आनी दाव्या हाता पासून पळोवंक जायना म्हणटा. But what we are putting on the marble, everybody knows, but my right hand and left hand doesn't know. जेन्ना आमी आमचे सगळे बरें बरें करता ते फातराचे कुडको सगळ्यांक ते कुडके कशे सगळ्यांक कळटा, पूण म्हज्या दाव्या आनी उजव्या हाताक तें खबर आसना. Hallelujah. Hallelujah. The second thing that when you are seeking God is, first thing, I do it only to bring glory to God. I am doing it only for God's glory, not for myself. I am Mr. Nobody. Second thing, पयले सुवातेचेर आमी देवा पासून देवाक सोदता जाल्यार हांव म्हज्या जिवितांत जें कितें करता तें फक्त देवाक मोहिमा मेळोवंक करतलो, म्हजेच मोहिमे पासून न्हय. आनी दुसरें म्हणल्यार I am seeking God to receive His guidance and His ways. दुसरें म्हणल्यार हांव देवाचे उतरां उदेशी म्हज्या जिवितांत कशी वागणूक जावंक जाय तें हांव सोदतां. A loyal servant will never want to do what he wants, but he is always waiting for the king's order and executes the king's order, what the king wants him to do. एक जो सिर्विदोर आसता तो सदांच आपल्या राजाचे जो आपले कोण बॉस आसा ताचे तो कायदे मानून घेता, तेच प्रमाणे चलता, तो ताचे शिवाय कांयच आनी हेर कायदे पाळिना. So for a servant, the highest calling of his life is when he gets a mission from the king and he executes that mission. तर एक सिर्विदाराच्या जिवितांत एक हायस्ट म्हणल्यार वयल्या पावण्याची ताचे आपोवणे म्हणल्यार आपली जी खुशी आसा ती आपल्या धोणीचे हातांत तो घालता. That's why you find in Paul's life, he was always seeking God and asking him to give him more and more property and more money. तो हाकाच लागून आमी पळयता की पॉल जो आसा तो देवाक सदांच आपल्या जिवितांत अदीक आनी अदीक प्रॉपर्टी लुगार जागे मागतालो देवाशी. And God answered his prayer and gave him big properties. आनी देवान ताचे मागणें आयकलें आनी व्हडली ताका जागे दिले. Was Paul seeking God every day? Paul सदांच जेजूक सोदतालो, देवाक Yes. सोदतालो. What was he seeking God for? कित्याक लागून तो देवाक सोदतालो? He was seeking God for only one thing, Lord, you are my king. Give me the order. What do you want me to do for you today? And I'm ready to submit to you. So he was seeking God to submit to God. God had already told him, you are going to Rome where you are going to be killed. And Paul was ready and he was on his way to be killed. But on his journey, he was so excited, he did not even waste a single day by getting into sorrow and pain, but he used every moment even to preach to the guards who were taking him and convert them before he could reach his final destination of death. He was seeking God for every moment to carry out his order and not to save his life. दाखयले उपरांत पासून दर एक दिसान तो फक्त जेजूक सोदतालो. खंयचेय दिसा, खंयचेय वेळार, खंयचेच यात्रेक तो कांयच भियेनासतना, दुखी जायनासतना आपूण मरचो आसा म्हूण जेन्ना ताका धरताले, फांसी फांसाक लायताले, सगळे त्रास आटा बिटा ताका दिताले, ताची एकूच खुशी आसली, जेव जावन आसा म्हजो राजा, ताणें मानून घेतलें आनी कितें करूंक जाता काय हांवें म्हज्या हे राजा पासून, आखेच म्हजें जिवीत हांवें राजा दिलां. तो धांवतालो हो राजा ताचें धर्मीपण चलोवंक आनी वाट दाखोवंक. Hallelujah. The third thing is, so in the same way, when a person is seeking the Lord and he has his kingdom, we are governed by the kingdom rules. तो तेच भाशेन जेन्ना आमी जेजूक सोदता आनी आमी मानून घेता की आमी हे राज्याची धुवो पूत म्हणून आनी आमकांच आमी मोखून दिला, तेन्ना त्याय राज्यांत जायते असले कायदे कायदे आसात. So he is controlled by the rules. तर आमी आमकां हे कायद्या प्रमाणे आमकां कब्जा केल्लो आसता. Hallelujah. Hallelujah. So are we seeking God for that? तर आमी देवाक ह्या पासत सोदता काय, ह्या कायद्या नेम पाळूंक आमी सोदता काय तेच्या राज्याचे? Or are we seeking again the blessings from God? वो आमी आमकां बेसांवा पासत देवाक सोदता काय? And those people who are all the time seeking the blessings of God and not His ways, they are always frustrated in life, because by seeking the blessings you don't get God's purposes, God's will and plans executed in a life, but only those who are seeking the Lord and His ways and His truths and applying them in your life, they are the ones who are discovering God's will, God's purpose and God's destination for their life. जी कोण फक्त देवाचे बेसांव सोदता तांकां देवाचें मार्गदर्शन, देवाचे फुडली मांडावळ्यो कांयच तांकां कळना, कित्याक बेसांव जे सोदता तांकां बेसांव हें कांयच दिवंक शकना. पूण जी कोण देवाक स्वतान सोदता, देवाचें उतर मानून घेवन ते आपल्या जिवितांत आपणायता, तांकांच की हें मार्गदर्शन, देवाचो फुडार, देवाचे फुडल्यो मांडण्यो सगळ्यो तांकां कळीत जातात. Hallelujah. Let us close our eyes for a moment. तर आमी आतां सगळीं दोळे धांपुया. And let us look into our own life. What am I seeking, God? Why have I come today? What am I come to seek? तर आमी आमच्या जिविताचेर नदर घालुया, आमी आमकांच प्रश्न करुया, कित्याक लागून हांव हांगा आयला काय, कितें सोदूंक आयला काय, देवाक सोदूंक आयला काय हांगा? Today the Lord has spoken to us that a lifespan is already fixed. आयज आमकां अशें देव उलयला की आमचें जिवीत आखेच आदींच फुडें थारावन दवरलां. We cannot add or multiply them. आमी आमकांच आमी तातूंत आनी अदीक वाडोवंक जायना. Can we with our own lips ask God to teach us? आमी आमचेच वटांनी आमी देवाक म्हणुया आतां, देवा आमकां तूं शिकय. To spend this life हें आमचें जिवीत उजार करूंक in God's wisdom. देवाचे सारवाये प्रमाणे. Let our life not go wasted away. आमचें जिवीत हें इबाड जावप आमी दिवचें न्हय. But let our life be an investment not only for ourselves, but as an investment bring more and more souls into the kingdom of God. पूण हें आमचें जिवीत जावं ती एक होप बी कशी होपाचें, हांगासर आमी आमचें जिवीत वोपून जायतें कितें बरें येवचें आसा. Let this wisdom of God show us what is right. ही देवाची जाणवाय आमकां जागो जागृत करूंक दी कितें देवाचें Let this wisdom of God प्रभाव teach us to walk in love and unconditional forgiveness. हे देवाचें उतर जाणवायेन आमकां शिकोवंक दी कितें तो मितमेर नासलेलो मोग आनी एक भोगसणें कितें तें कळूंक दी. Let us make the Lord the first place in our life. आमी देवाक हो पयलो जागो दिवया. Let us seek Him आमी देवाक सोदुया consciously. जाणा जावन सगळें मनान. Our consciousness is always actively chatting with the Lord. आमचे मनाक कुसें जावन ती सदां सगळ्या टायमार बळिश्ट. This chatting is continuously there. हे सदांच ही भासाभास जी आसा ती सदांच चालू आसूं ती. It is constantly there हे सदांच आसा and it is consistent. आनी हें उरतलें, तशेंच उरतलें. Not just for a few days, कांय दिसां पासत न्हय, but this passion and this zeal and ताची this fire be burning all throughout our life. ताची उर्बा जी आसा, हो पवित्र उजो आसा तो आख्याच जिवितांत सदांच तो जागृत आसूं दी. Ask the Lord, Lord, help me to be actively pursuing you and your ways. आमी मागुया दोन्या जेजू, तूं तुजे वावर आमच्या जिवितांत जे हे आमी तुका सोदचे जो वावर तुवें आमचे भितर घातला तो चालूच दवर. Help me, Lord, to go after you, because there are. Let me be like the Christmas when the sun was not at home, but come down to fulfill the mission. So also my life, O Lord, let it be a mission to fulfill your purpose. तुला आमी देवाक म्हणुया जो क्रिसमसा दिसा जो पूत पायशेशी आसोंक ना, पण त्या पुताक धाडलो आमचे पासत, मोपलो आमचे पासत. तेच भाशेन आमी देवाक हे वेळार सांगुया, तूंय आमच्या जिवितांत एक कार्य जावं, एक कार्याक उजा जावं आमी देवाच्या कार्या पासत. Let every day of our life be to seek you first and your kingdom. सदांच आमचो पयलो आवडो जाय की देवाक सोदूंक आनी ताचे राज्याच्यो मांडयो सोदूंक. Lord, all this time my life was only expecting from you. तुवें जेजू हे सगळें हाचे पयलें म्हजें जिवीत सगळें अशें आसलें की हांव फक्त तुजेशी सोदतालें. But here you did not say expect from me, but you said seek me. But हांगासर तुवें म्हणलां म्हजेशी सोदिनाका बेसांव, पूण सोद म्हाका सोद. Because our focus has been wrong, O Lord, because our focus is all these things be added unto me. कित्याक आमचो ध्यान मत जाता हें, आमचो ध्यान मत वांकडें आसतलें, सगळें घेवपाचें आसतलें आमचें ध्यान मत. But today you are teaching us, O Lord, to seek you first, your kingdom, your ways, your righteousness. पूण आयच्या दिसा तूं आमकां शिकयता पळय, तुका सोदूंक, तुजें राज सोदूंक आनी तुजें राज्याचें नितीमत्पण सोदूंक. Lord, your love for us you displayed by giving yourself completely and fully for us. Teach us also in the same way to crucify ourselves, our selfishness, and give ourselves completely to you, even though it is going through a furnace experience, even though it means to go through pain or uncomfort. Lord, help us to live for you. तुवें जेजू जे भाशेन तुवें तुज्या पुताक मोपलो आनी ताणें साक्रिफीस केलो आमचे पासत, तेच भाशेन आमचें जिवीत आमकां साक्रिफीस करूंक आतां ती केसलें तें वता वाठारांत आमी सांपडल्या जायत, उज्यांतल्यान आमी वता जायत, आमकां दुखता आसतलें, पूण आमकां ही उर्बा दी तुजे साक्रिफिसाचेर नदर मारून अदीक भाशेन तुजो तुजो स्वभाव आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक दिवं. Thank you for teaching us, O Lord, when we draw ourselves to you, you will draw yourself to us. ओ दोन्या जेजू, तुवें आमकां शिकयलें की आयज जेन्ना आमी तुजेशी लागीं सरतलीं तेन्ना तूं आमकां लागीं सरतलें, हें तुवें आमकां शिकयलें पासत आमी तुका When we आदार दिता. search for you and research for you, you have promised us that we will be able to find you. तुवें तुज्या उतरांतल्यान भाशेंतल्यान जेन्ना आमी तुका सोदतलीं आनी परतून आमी सोदतलीं तेन्ना तूं आमकां गावता म्हणून. Only when we search you with all our heart, not with a part of our heart, but all our heart. जेन्ना आमी तुका आमचे थोडेच काळजान न्हू पूण आमचेच काळजान सोदता तेन्ना तूं आमकां गावता म्हणून तुवें सांगलें. Father, help us to grow our faith. दोन्या जेजू, आमकां शिकय वाडोवंक आमचो भावार्थ, so that with this faith we are able to please you at all moments. की हे भावार्था उद्देशी आमी तुका सदांच मानवली जावं. Lord, even though we say that Jesus Christ is our Lord, but so many times we have failed to give you the first place in our life. धन्य जेजू आमी तुका म्हणला तूं आमचो सोमी आनी धनी म्हणून तूं जायते फावटी आमी पडल्यात आमी तुका तो वयलो जागो दिवंक पावूंक ना आमी पडल्यात धन्य जेजू. We have failed to give our first time to you. आमी आमचो पयलो जागो पयलो वेळांतलो वेळ तुका दिवंक आमी नापास We have failed to जाले. even give the first part of our paycheck to you. आमी आमचो जो पयलो पगाराचो जो वांटो आसा तो पासून तुका दिवंक ना. Lord, you are not interested in any runners-up place or second place, but you want the first place. धन्य जेजू तुका कांयच आवडना रानाचे फाटल्याचे कितें उलोवण्याचें दिता तितून तुमचें पयलें कितें आसा बरें जें आसा तातूंत की तुका खुशी आसा. Lord, you want to teach us that your word should rule over our life. तूं आमकां शिकयता की तुजें उतरूच आमच्या जिवितावर कोपसा जावंक जाय. So from now on, when I say I seek you, Lord, and your righteousness, that means I am seeking the rules of your kingdom, that they reign over my life. आनी जेन्ना हांव म्हणटा की हांव तुका सोदता आनी तुजें नितीमत्पण सोदता तेन्ना हांव मानून घेता की तुजें राज्याचे कायदे म्हज्या जिविताचेर कोपसा करतात आनी म्हाका चलयता म्हणून. From now on, O Lord, when I seek you and I do everything for the glory of the Lord, from now on I am no longer going to be interested in any appreciation or anything, but I am only going to focus on you. पूण आतां हांव कांयच म्हजे पासत म्हजें चिंतचें ना, म्हजी करपा चिंतची ना, म्हजे देवाची करपा चिंतलें आनी कांयच मान लोकां कडल्यान कांय सोडचें ना, पूण देवाक सगळें देवाचे पासत देवाची मोहिमी पासत करतलें. You have given me so many opportunities to do so many things in your for others, but I have been lazy, or I have been doubting, or I have not been having faith, because there is always insecurity and fear in using the resources that you have given me. जायते फावटी जेन्ना तुवें म्हाका सोय दिलो दुसऱ्या पासत बेसांता जायते फावटी हांव आळशी जाला, म्हाका दुबाव आयला, जे तुवें म्हाका बेसांव दिवंक जाल्यार दुसऱ्याचे पासत उजार करूंक हांवें ती उजार करीत ना, म्हाका भिरांत येयली. So this afternoon, as we are in your presence, तर हे आयचे दनपारा वेळार जेन्ना आमी तुज्या हाजीरपणांत आसा, O Spirit of God, move in our midst. ओ देवाच्या आत्म्या तूं चालू भोंव ह्या जाग्यार. And let everyone be blessed with your grace. आनी सगळीं तुजे तुजे कृपेन भरोन दी. And what we have heard, let it bring a change in our mind. आनी जें कितें आमी आयकलां तें आमचें तें आयकल्या उतरां उद्देश आमचे मनाची चिंतनाची बदल जावं दी. O Lord, help us to make the decisions that are pleasing to you. आमकां आदार दी येद्या वेळार आमचे निर्णय करूंक जे तुका मानवता ते प्रमाणे. So that you are glorified. तर तुकाच महिमा मेळूं. We thank you, we praise you. आमी तुका आदार दिता, आमी तुका वखाणता. That through this topic of seeking you, O Lord, की ह्या आयच्या शिकोवण्याचे उद्देश जे तुका सोदूं, our minds are being renewed. आमची मनाची चिंतनाची बदल जाल्या. That from now on we will not seek only the blessings, but seek you, the blesser. पूण आतां जावन आमी फक्त बेसांव सोदना, पूण जो बेसांव दिता ताका म्हणजे तुका आमी सोदतले जेजू. We thank you, we praise you. आमी तुका आदार दिता, वखाणता. For teaching us all these truths. आमकां सगळीं सदां शिकयल्ल्या पासत. Help us, Almighty God, आमकां आदार दी धन्य जेजू, to put all these teachings into practice in our life. जी आमी सगळें शिकवण आयकल्या ती आमच्या जिवितांत वावर वावर करून ते शिकवणे वयर. And when we put these truths into practice, आनी जेन्ना आमी स्वता आमच्या जिवितांत वावुरतले, वावर करतले, not even Satan or his forces can have any hold in our life. आनी कांयच आमच्या जिवितांत आमकां आडाव करूंक जायना. We thank you and we praise you for this wonderful teaching. आमी तुका आतां वखाणता हे आयचे बरे शिकवणे पासत. That through this teaching, your word has challenged each one of us to make the corresponding action. की हे आयचे शिकवणे उद्देशी, हे स्वता उद्देशी, देवाच्या उतरा उद्देशी तुवें आमचेच भितर एक उर्बा घायला, खाजदारपण घातला, हें फुडो करूंक हे शिकवणे उद्देशी आमच्या जिवितांत. We thank you and we praise you in Jesus' name. आमी तुका आदार दिता, वखाणता जेजू क्रिस्ताचे नांवान. Amen. Amen. Come on, let's give the Lord a big hand.